Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйре» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀа ву Нохчийн Республикан хьакъ волу лор, онколог, массарна а дукхавезаш волу блогер Такаев Адам. Адам, марша вогӀийла. Делера салам, марша хуьлда. Адам, дийцахь, шу хӀун деш ду, шу хӀун деш ду? Иштта йолайора-кх ахь и хьайн видеоролик оцу страница тӀехь. Тхо дера ду хаза суьйренца, шу долчу дахка а даьхкина. Тхо деш ду дийца даьхкина ду. Хьажал, жоп ву-м хьан дац, Адам, хьо йоккхачу говзаллица дика лор вуй-м хезна дара суна. Амма иштта хьо хӀокху агӀо долу хӀума дац, иштта жижиг, дег, доцчу долу яам ярца, оцу хӀуманца ца йевзинера суна хьан говзалла. Нахана и аренца еш йолу яамаш чӀогӀа хазахета. Са дӀа вахча, хьалха ца йолура аса роликаш, операцеш наггахь Инстаграм чу. Чуяйтара аса роликаш, амма нахана дукха хьолехь дерг хазахеташ дерг яам яар ду. Бакъдолуш вай, Адам, вай нохчийн къам юучу хӀуманца чӀогӀа самукъадолуш ду даиман. Ахь тидам бина а хила там бу-кх, мел сингаттам беанехь, цхьа халонаш тӀехӀиттинехь, и цхьа столгонна дӀа а гулделла, яам юуш вистхуьлуш хилча, цхьа даг тӀера бала ша кепара дӀаболий, велавала дог доху-кх хьан, мел чӀогӀа дог дохуш вацахь, цундела ахь хӀинца хьалаьцна йолу агӀо чӀогӀа самукъане агӀо ю. Хьан страница тӀе ваьлча, мел вуьзна верг мацалур волуш хуьлу. Шу хӀун деш ду, шу хӀун деш ду? ХӀинца суна, Адам, дийца лаьара-кх ахь, мичара яьлла хьуна и говзалла? Лоьрийн ерг хаьара суна хьуна мичара яьлла, хӀинца и говзалла мичара яьлла дийцахь тхуна. Чохь берш, хӀинца ас Инстаграм чохь кечъеш йолу яамаш гича цецбуьйлу. 15 шо ду. ЦӀа а чохь яам гина дац шена. ХӀокху шарахь аса Инстаграм чу мел кхуьйсуш йолу яамаш чӀогӀа дуккха хӀума ду, цецбуьйлу. И говзалла мичара яьлла, когда учились в Баку, ну, были тяжёлые времена, в 98-м году я поступил, в 2004 году окончил. И это послевоенное время, потом вторая военная кампания началась. И было очень, ну, тяжёлое студенчество. И там приходилось готовить из воздуха, там, находить. Я йоцу луна, я еш хилар хиларе. Вот, еш йолу яам эца йиш хилча, цунах я цхьа проблема ца хилла. Ша висинчохь, хӀинца хийла вай тӀеман хенаш дагаяхкича, доьзалш цхьацца агӀо кӀелхьарбохуш, дӀабахийтича, божарий цӀахь бисча, шайн меца ца лелархьама а хийла кхача кеч ма биний. ТӀаккха говзалла иштта оцу хенахь дуьйна хьан еана хилла хьан иштта, Адам. Ну, цхьа хӀума ду, Адам. ХӀинца эцу хьан хӀора ролик тӀехь, хӀинца тӀаьххьара хилла ролик тӀехь, къаьсттина хаза делира сайн дийна а болуш, чӀара а хьа а беана. И кхийсалуш болуш, ма хьан билан юха ахь цунах, и яам, и жижиг цунах кечдечу хенахь, чӀогӀа хьоьжуш Ӏесо, цу тӀехь хьан доцуш хӀума дац, грибаш, и мел долу хӀума, тахана зуда йолушехь суна ца хаьа хьуна, оццул хӀума кечам бина цунах, и хаза кечъян. Хьан цхьана а къоста хуьлий хьан цу тӀехь, Адам, тӀаккха? Хуьлу дера, доьзалца воьду со иштта Ӏалам. Воьду, воьду? Берашца воьду. Уьш Ӏамадо, жӀаьлин нускалш олу-кх нохчаша, грибаш. Грибаш. ЖӀаьлин нускалш, теркйиста чӀогӀа шорта ду хӀинца, шампиньонаш олу гӀаскхаша. ТӀаккха цига хьан веача цхьа эца а ца дезаш дара-кх уьш. И шампиньонаш де, чӀара сайца беана бацара, цига терка чохь лаьцна бара. Гуш дара сан. Минот яьлла удочка дӀатакха юра, чӀаро удочка йоцуш висара со контент еш. Адам, хӀинца хӀокху сферехь со болх беш хиларх тера суна хаьа, цхьа минот ца кхоччуш йолу видео яккха, цу тӀехь мел инзаре болх бан беза, цу тӀехь цхьана адамиг болх бина а ца Ӏало, монтаж ян еза, ша долу хӀума нисдан деза, тӀаккха и агӀо дӀахьакхуьйхьа хьан доьзалехь? Ца вуй ша дагадеш. Ца вуй. Видео ас йоккху, монтаж ас йо, звуконаложение, мо элира. Ага. Музыка тӀехӀоттайой? Да, хьо тхо долчу балла веза, Адам. Хьан тхуьйца бохуш боху, и болх хӀинца кхин цхьа сфера ахь караерзийча. Цхьа операционный стол дӀахӀоттийча, ван нагара. Сразу. Ва, Адам, хьажал, гой хьуна, цхьа лоьри дарба хьайгара хилийтина ца Ӏаш массо а агӀо говзалла йолуш, беркате адам ду хьо тахана вай махкахь, хьан кхуза вали, ас хьо кхуза кхойкху аьлча, дукха адамо хьох олу, дукха хаза дешнаш дара, суна чӀогӀа хаза а хетара, адамана цомгуш долчунна къаьсттина ахь шен дог хьаьстича, цхьа дош бен ахь ца алахь, адамна цунах, и ша и адам тоделлаш санна, цунна синпаргӀато хуьлу, чӀогӀа хаза дош олура хьох, хьо мел леррина хьожу, ахь деш долу дарба. Дала хьуна цунца диканца бекхам бойла, везан Дела. Сарахь суьйренца передачин лараме спонсор, гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Адам, тахана хьо кху программе вогӀуш аса-м тера-мера доцуш кечам бина. И хьан говзалла яц сан, амма чай-м кечдина ас хӀинца, ахь цунна чам баьхча, цхьа жимма ахь лаккхара хӀоттина, иштта цхьа оцценка хӀоттор ю аьлла хета суна. ХӀинца чай хьан хаза ца нисделлехь, хьажал, амма кечам дина хьуна аса. Чам боккхур бу, да, мукъа. Муха хета? С хирургической точностью вырезан стакан. Хьо ассистентом бала аьлча хӀун дара те? Адам, иштта-м ахь сан нийсбина болх бац хьуна, хьажал, муха хета хьуна кхунна чам да. Ӏемар йолуш. Гонда лаьмнаш, эцу вал ду шовди, шу деш ду, шу деш ду. Эцу тӀе вайн. Иштта. Иштта-м леррина программе хьажал, хьо вогӀу аьлча, кечвеш чай хилча, музаевский шоколадаш собственного производства ю, цунна чам баьхча, цунна чам къаьсттина дика хир йолуш ю кхунна. 10 километр бегина, цунна шоколад яа мегар ду. Яа мегар ду, дуй? Хьажал. ТӀаккха, Адам, хӀун аьлла хета? Кечдан мегар долуш дуй кхидӀа иштта чай? Дуй? Всё, мегаш хир ду. Могушаллан пайда хир дуй? Да, мукъалахь. Адам, хьан хӀора видео аьлча санна тайп-тайпанчу меттигашкахь хуьлу, вай Нохчийчохь дукха хаза меттигаш ю, вай санна мохк хир буй те цхьанна а меттехь хаза аьлла, оццул хаза бу. Уьш айхьа леррина хьоьжуш хьо хӀора вахале меттиг къастайой ахь и меттиг, чӀогӀа хаза хуьлу хьан и меттигаш ахь къастош ерш. Кху Нохчийчохь чӀогӀа хаза меттигаш ю, дукха меттигаш ю. Массанхьа ца кхачало сан, амма оцу видео тӀехь сан Инстаграм чу хьоьжуш чӀогӀа дукха нах хуьлу, кхечу къоман нах хуьлу, кхечу пачхьалкхашкара нах хуьлу. ТӀаккха царна вай Нохчийчоь йовзийта, иштта дӀасалела сан Нохчийчоь мел ю. Леле. Дика хан ю сан лелаш, лаьмнашка волу, регӀашка волу. Хазахета суна иштта. Валла, бакъдолуш, суна схьахетарехь, хӀара болх хӀун бахьанехь, баш йиш-м ца хуьлу сан дӀасаяха, амма иштта цхьанний яьккхина видео, цхьа кхин верг хилла меттиг гича, самукъадолу сан, вай меттигаш хаза ю, вай шовданаш, лаьмнаш, басеш, цхьа даган уллера хьуна хьан дог хьостар долуш, хаза ю-кх вай хӀора меттиг, ахь кхин тӀе хаза а ю и меттиг. ТӀаккха меттиг хаза хилча, юуш йолу яам ярса хилча, коьрто самадоӀий, тем более хьан балхаца муха. Адам, яам хӀинца оцу видео тӀехь яийна иштта просто йиччахьана яла ма ца йолий, и цунна чам хӀума кечбеш, ахь цу тӀе ца тухуш хӀума яа яц. И хьайн рецептаца кечйо ахь, я иштта цхьа интернет чуьра хьаоьций, хьайна иштта цхьа дика хир яра аьлла хетачу агӀор лелайо ахь? Цкъа интернет чу рецепт хьаьжна вац. Вац, вац? Иштта дагадеанарг доккху. Дагадеанарг. ГӀирс болуш бу. Болуш бу, бай? Хьалаьцнарг. Соьга цхьамма элира кху чохь. ТӀаьхьа болуш бу. Моза ченга чу кхуссур бу, моьттинера шен. Валла, ахь цу тӀе ца тухуш хӀума яа яц. ХӀинца и чай ойла еш хила, хӀинца айса тахана и чай кечдечу хенахь, хьо вогӀу аьлча, и Ӏаьржаций, дагадара а доккха хӀума ду-кх и бохуш. Айса хӀинца мел хаза ду и цунна сурт гуш, ткъа молчу хенахь цунна и чам муххале дика ца хуьлийла а дац. Доккха хӀума ду иштта оццул хаза и кечдан хӀума дагарна. Адам, бакъдерг дийца, оцу социальный сетеш чохь и шадерг карадирзина ма дай хьуна, чохь йолчо хӀинца чохь а кечъе бохуш, хьийзало йо? Алхьамдулиллах, и бала бац соьга. Чохь долу соьга ца кхочу те. Ца кхочу те. Аса бакъдерг аьлча, эр дара хьуна цунна метта хилча, хӀунда аьлча оццул хаза и хьуна кечъе хууш хилча, жижиг наггахь кӀирнах цӀа мукъна, выходной хилча, кечдича хӀума дацара хьуна. Цхьана хьуьнах долчу цигахь кечйо аса, но чохь ца кхочу. Дукха марздича хӀума дика дац, дац и марздалар. Хьан лоьре болх боцург, тӀаккха хаза яам кечъеш ерг доцург, иштта здоровый образ жизни эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, и агӀо а чӀогӀа леррина лелош юй хаьа суна, со дуьххьара йолу хьан публикаци тӀера дуьйна дӀа сайна пайде хӀокху программехь хьоьга хатта хӀун хир дара те бохуш чекхъяьллера. Совнах йолу вес эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, ши-кхо шо хьалха дуьйна дан, ахь боккха болх биний хиира суна цу тӀехь. Адамана, хӀинца вай оьрсаша сила воли олу-кх, атта адамана хуьлуш хӀума дац иза, атта адамиг дӀакхехьалуш хӀума а дац иза, но ахьа хӀора Ӏуьйранна 5-6 даьлча хьалагӀоттуша, вола а луш, бегъеш, ахь еш йолу хьайн и здоровый образ жизни, иза чӀогӀа хазахетара суна. Цунах лаьцна хӀинца ахь дуьйцийла луур дара суна, хӀун бахьана дара дуьххьара ахь и некъ дӀаболабар? Коронавирус олуш йолу цамгар яра-кх вайн. ЧӀогӀа хала йинера, ас шина кӀирнахь валаза виснера, цкъа АллахӀа витина хӀара ву со хӀокху дуьнен тӀехь. ТӀаккха цига выписать винчул тӀаьхьа шо дели оцу шарахь, 40 килограмм тӀеелира суна цхьана шарахь, масийтта цамгар тӀеелира. ТӀаккха лар тӀехь дӀалелош вацара, операцеш елуш яцара, лаьтташ а одышка хуьлура, са ца тоьара. Со-м дӀаволуш ма лаьтта аьлла, цхьа ког каше бахана, вукху когах цхьаьна цхьа жимма хьажа со хӀун волу са аьлла, иштта дӀаволавеллера со. ТӀаккха со Ӏаш волу цӀийнан гондахь цхьа го баьккхина цхьана дийнахь, йо, шолгӀачу дийнахь ши го баьккхина, иштта мел йолу гӀала тила волавеллера со. ТӀаккха гӀала кӀезга а хаьтта, Москва вахана, цигахь марафон ведира со. Иштта, окху шина-кхаа шарахь хӀора Ӏуьйранна хьалагӀоттуша, 4 даьлча хӀутту со хӀоранна. 4 даьлча? 4 даьлча хӀуттий. 5-чу 8 даьлча ара а волий, ходьба йой, бег йой, 3 сахьт сайн могушаллан, йисина йолу хан нехан могушаллан пайдехь йоккхур ю аса олий, нехан тӀулгаш кхидӀа долу де дӀадоьду-кх сан. Дала шен дуьхьа дойла хьан, везан Дела. Со Ӏуьйранна балхех айса кечам беш хьан сторисашка хьош со. ХӀинца дукха хан йоцуш хьан гина сторис а чӀогӀа цхьа самукъане хаьттира со хьайнах. Нохчийчохь ца девзаш цхьа а жӀаьла дац баре. Ӏуьйранна цӀера долуш долу уьш хьайн могушалла дика хилийта агӀо еш волу хьо. Делахь, жӀаьла-м адамана тешаме хуьлу олуш ду, цундела цхьа самукъане хуьлу, кхин цул совнах суна хазахеташ дерг хӀун дара, ахь еш йолу мотиваци. Ахь адамана шех тешаш доцуш, шега далур дуй те, хӀан-хӀа, соьга дӀакхелор дац аьлла хетачунна хьайн хьалха вес йолуш хуьлуш долу суртий, хӀинца хьо волу весет суртий чу а дуьллуш, хӀора дийнахь йо ахь и. Настолько хӀора дийнахь оцу адамана соьга санна шуьга а далур ду шуна хӀара, аша а бийр бу шуна шайн могушалли тӀехь хийцам бохуш, ахь гойтуш болу гайтам царна. Иза доккха хӀума ду, Адам. Дела реза хуьлда хьуна. Хьо лор хиларх терра, хьайна тӀехь жоьпалла хилар ду ахь цу тӀехь гойтуш дерг аьлла хета суна. Тахана, хӀинца и вай хьовш болчу телехьовсархошна хаийта, мел яра хьан вес цу хенахь, хӀинца мел ю ахь, иза а ойла луур дара суна. Цу хенахь 135 килограмм вес яра сан. Чохь терза дара, механический терза дара. Электронный кхин цхьа харц гойтур ду олий, механический леладора ас. Цу механический терзан тӀехь 120 килограмм ограничитель хиллера. Со цу тӀе дӀахӀоьттича, и стрелка иштта го боккхий, дӀахӀуттура на 120 килограмм. Я, 120 килограмм вес хир ю-кх сан олий, иштта дӀалелаш вара со. Ткъа цхьана дийнахь накъост волчу хьошалгӀа вара со, цунна электронный весаш тӀе а хӀоьттина, цу тӀехь гайтара суна 137 килограмм. Шина шарахь охьаелира сан вес до 85 килограмм. Машалла. Минус 50 килограмм дӀаелира. Цхьа операцеш ца еш, чӀогӀа дукха нах бара суна операци яйтина, мичахь яйтина, цхьа лелош ву, цхьа къеладаьккхина. Олуш дерг и ма ду даима вай. Цундела ас хӀора денна мало ца еш, ас Инстаграм чу кхуссу, со муха вара, хьалха муха вара со, хӀинца муха ву, нахана дӀагайта. Нахана дукха нах эхь хетий ахь, шега далур дац олий ахь. Ткъа хӀора денна ахь цхьа жимма юуш ерг юха а оьзна, цхьа жимма волавелла аьлча, могушалла тӀекхета, далуш хӀума ду, цхьа хала хӀума дац. Наха иштта масал эцча, чӀогӀа хазахета суна. Адам, хӀинца масийтта шо ду-кх хӀинца ахь йина и результат. Ахь оцу социальный сетеш чохь гойтуш хьоьга хьоьжуш дуккха нах ма буй. ХӀинца ахь лучу пайданца иштта и болх дӀа а болийна, иштта и аз валарца шена тӀехь хийцам бина нах а буй, хаалой хьуна, язйой хьоьга? Бу, язйо цара. Язйо. Шен дахар хийцина, кхечу чӀагӀо дирзина шен дахар, иштта вайга хьажа-хьажа, шо дели, ши шо дели. Дукха наха язйо. Хьуна ма дозалла хета хир ду, иштта цхьана адамо бен ца бинехь. Деш берш уьш хуьлу, хазахетарг со хуьлу. Нийса ду-кх иза. Адам, ткъа ахь доцуш долу жижиг хьан диетан новкъарло ца йо, и дийца? Со ма ца юу шуьга. Ахь ца юу, ца юу и? Хьажал, иза догӀун цхьа дика агӀо йолуш хӀума, гайта хаза видео хӀума а йоккхуш, яхьа, хьайн диета ца йо ю-кх ахь. Хала дуй иштта Ӏад, Адам? Со Ӏуьйранна ара а волий, 3 сахьтехь болх бо аса сайна тӀехь. Аз валийта ца бо, яа хӀума яа бо. ТӀаккха еш йолу яа хӀума соьца кхин доьзал хуьлу. Наггахь кадр чохь цхьа стейк йоцуш хуьлу. За кадром. Юуш берш кхин хила хуьлий? Цхьа йоккха мангал хир ю, яй хир бу дӀахӀоьттина. То есть там не всё, что в кадре, мы кушаем. ТӀаккха диета тӀера ца волавеллера со, ходьба тӀера волавеллера. Ходьба еш цхьа бутт бели, ши бутт бели. ТӀаккха делахь мерза чай мер дац-кх ас. Хьажа, и чай дитар, и мерза чай дитар ас, шекар дитар ас. ТӀаккха дамехь йина йолу яа хӀума, галнаш оццул езаш, уьш а йитар ас. Цхьа бутт бели, ши бутт бели, вес кхин а вайолуш, вайолуш. ТӀаккха давление лакхара яра сан, давление метте яра сан, пульс метте яра. ХӀинца кӀирнах цхьа де, ши де сайн луъург яа йиш ю сан. Иштта Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, хьал бала вайгара ас буьйсанна яа хӀума юуш. ХӀинца диъ дечу Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, буьйсанна наб йо ас. Буьйсанна яа хӀума юуш вац. Ерриг хан хийцаелла хьан ели. Маса даьлча дуьйна дӀа ца юу ахь яа? БархӀ даьлча дуьйна дӀа ца юу аса. Ца юу, ца юу, машалла. Адам, аса хьан дахарера кхин цхьана хӀуманна тидам бинера. ХӀора Ӏуьйранна хьан сторишка со хьош хиларх тера, хьайн хӀинццалц санна иштта цхьа Ӏуьйре яра иза, хьайн бег еш хьо хьавогӀуш. Цхьа тӀайла сехьавели хьо, аса тӀайла сехьаваьлча цигахь и цхьа чу ца вожийта аьлла, хӀоттийна цхьа керт яра цигахь. И йоьжна Ӏуьллуш йолу и керт, иштта цхьа хьо юха а вирзина, и керт хьала хӀоттийна, дӀа а нисйина, дӀавахара, чӀогӀа хазахеттера суна. Аса цунна тидам бар хӀун бахьана дара, тахана хийла адам тӀехдаьлла хир долуш дара оцу кертана. Иза хьуна хьалха вахьавеш керт а яцара, хийла адам тӀехдовла, шен когаш кӀеллахь Ӏуьллуш йолу хӀума и кехат пен дацахь, делахь къахьоьгуш бу-кх хӀара гӀала хаза я цӀан я аьлла, оцу адамана сий дина, ларам бина, и мусорки чу ца кхуссу вай кехат, вайн гуш хӀумаш ду-кх уьш тахана, хӀора денна вай дӀасалелаш хилча. И дӀа а хӀоттийна хьо, и дӀа а нисйина, дӀавахча чӀогӀа хазахеттера суна. Шен махках дог лозуш, шен мохк беза а безаш, адамо бен тидам бийр болуш хӀумаш дацара уьш. Дела реза хилийла хьуна, иза адамийн цхьа дика агӀо яра. Иштта долу хӀумаш хьан дуккха а дуй гира хьуна суна, кегийна йолу лампочкашна хьо реза воцуш. Иза а гира суна. Дукха нислой хьуна иштта долу хӀумаш, Адам? Дукха хӀумаш снимать ца до ас. Ца до, ца до? И керт тояр снять дара. Нана цхьа масал хир ду-кх. ХӀара вай мохк хьал муха бара, хӀинца муха бу, и ларо безий, тӀаьхьаваьлла дӀавахча волуш волу саца-саца и тояр цхьа эхь дац, цхьа зе дац, цхьа деш дерг. ТӀаккха Ӏуьйранна араваьлча, цхьацца по городу, утренний обход олу ас, чекх а волий. Тае езаш ерг тае йой, цхьа Дела къинхетам, тӀаьхьарчу хенахь дукха хӀума шаьц вай тое езаш. Яц, яц, тхо дала, вола, шаьц тойина ю, дуккха ерг тойина ю. Йой, машалла. Хазахетий чу вогӀу со, тахана хӀума яцара тое езаш. Яцара, яцара. Дела, Адам, нехан къа дац хьуна. Вай нах, тӀаьхьарчу хенахь бакъдерг аьлча, чӀогӀа тӀеӀаткъам бо оцу хӀумано. Хаза дина, цхьа тодина, къага а дина, дӀахӀоттийна долу хӀума, юха а йина, цу юккъе цхьа кӀира хан ялий, и хӀума доха а дина, карадича, тахана сой хӀинца хӀокху яхархо ю-кх со гӀали, чӀогӀа дог деа сан сай. ТӀаккха тахана вай куьйгалло, тӀаккха цо тӀехӀиттина болчу наха къа а хьоьгуш, вайна дика хир дацара теша, вай мохк хир бацара теша хаза аьлла, и мел долу хӀума деш хилча, пусар дан мегар дара. Тахана и бер цхьаъ деш, нийса дерг цо ца деш далахь, и сайн чуьра и доьзалхо вацахь, дов до-кх ас оцунна. Цуьнан нанна а, дена а халахетар далахь, хьажал, дӀавала, ма де иштта долу хӀума олий. Тахана и олуш болу нах кӀезиг бу. И халахета, бакъдерг аьлча, тахана шен чохь йолу хӀусам санна ларъян безаш бу-кх вай мохк а. Цундела и йоккха пример яра ахь гайтинарг суна чӀогӀа хазахийта, иштта алсам яххалахь, Адам, тӀаккха шай-шай керта хӀума ца гайтийта, нисдеш берш хир бу хьуна цу тӀехь. Адам, хьо цӀера мичара ву? ЦӀера ЙохчӀатара ву со. ЙохчӀатара ву. Ӏийна ваьхна вуй хьо цу юьртахь? Вац, дехой бу цигахь. Дехой бу буй? Вала Ӏийна ду. Ткъа Нохчийчохь уггаре хьоме меттиг муьлха ю хьан? Йоккха АтагӀа ю. Йоккха АтагӀа йоцург дийца, Адам. Воча. Ерриг Нохчийчоь ю-кх сан хьоме. Яла юкъ. Вай Соьлжа-ГӀала нис цу Нохчийчоьнна юкъа ю. ТӀаккха гӀалара хьайна хецча аура, хецна дӀа а вахана, дина некъаш ду, шорта. Цхьана сахьтана, максимум шина сахьтана дӀакхочур ву, мел гена йолу хаза меттиг, хӀинца гӀаскхаша вечные ледники олу-кх. От вечных ледников до песчаных барханов. На границе с Грузией ледникаш ю, песчаный барханаш вай Наурский, Натеричный районехь ю. Шорта хаза меттигаш ю вай. Дика Нохчийчоь ю сан уггар хьоме меттиг дуьненахь. Адам, хиш-м хьуна, хӀетте а, хӀетте а хьуна дукха девза иза хаьа суна. Уггаре хьуна хазахеташ долу хи муьлха ду вай Нохчийчохь? Органаш, татолаш дукха ма ду вай уьш? Лаьмнашкара шовданаш ду-кх. Шовданаш ду. Шовданаш ду. Чухчарш олий, водопадаш. Хьажал, хьажал, хаа ма хаьа. Адам, массо а говзаллашна юкъахь уггаре жоьпалле говзалла ю хьан говзалла. Онколог боху дош хьо лор хиларх тера боху аса, чӀогӀа дагана хала дош ду иза, хӀунда аьлча цу тӀехь болх беш волу лор боккха кхетам болуш, цунах дика кхета а кхеташ хила везаш ву. Ткъа вайна хӀинца мел халахеташ делахь, и цамгар чӀогӀа яржана ю вайна. Хьайга хаьттича, вай махкахошка, маца дуьйна дахь шен могушаллина терго ян еза эр дарахь, муьлха симптомаш эр ду-кх вай, гучуевлча, лоьрана тӀе ваха веза, шен могушаллан хӀун ду дац хьажа веза аьлла эр дарахь? Со онкологехь болх беш волу 20 шо хан ю. Оцу 20 шарахь дукха нах гина суна. ТӀаккха дуккха а берш лоьрана тӀе вогӀуш верг, шен сагатдеш цхьа хилча бен тӀе ца вогӀу. Коьртаниг шен сагатдеш ца хилча тӀевар ду. Шарахь цкъа тӀеварх цхьа а зехар дац. Лучшее лечение онкологии — это её профилактика олу. То есть профилактические осмотры, они обязательны. И в начальных стадиях заболевания излечения можно добиться при любом диагнозе. Но амма цамгар яьржина хуьлу, тӀаккха хала хуьлу. Тхайн хиг дан догӀу, но хала хуьлу-кх цамгар яьржина хилча. ХӀинца ахь аьллачунна тӀетоьхна эр дара ас. Суна цкъа иштта цамгар йолу адам, цунна кхалхар сайн бӀаьргашна хьалха гина дацара суна. Ас и тахана хӀинца дийцар бахьана хӀун ду аьлча, тахана дукхачарна чухӀоьттина а ду иза. Ларлур бацара теша, хьалххе ахь ма-баххара, шен могушалла Ӏалашъян, цунна терго ян гӀур бацара те аьлла боху ас. ХӀокху дӀадаханчу шарахь, декабрь баттахь сайн чуьра шича дӀайийлара сан. Жима яра, 26 шо бен дацара цунна. И цамгар йолуш, юй ца хууш гучуяьлла а яра цунна иза. Дукха дарбаш леладира цо. Делахь а, Делаца Ӏожалла къийса йиш яц вай. Дукха дика вай лоьраш хьовса хьовсура цуьнга. Амма кхин дан хӀума ца хиларна, дӀайийлара и. И лазар хьакхаделла долу адам, чӀогӀа хала лазар ду иза. И бала хьега а хьоьгуш оцу адамана тӀе а хӀоьттина, цунна дан дарба а доцуш, оцу адаман бӀаьрхьеша чӀогӀа хала ду. И цамгар Дала генахь юьтийла вайна, цунах ларвала массо а дарбаллах ницкъ тоьийла вайна. Тахана и ца хьакхаялийта, и шен чохь и адам йолуш ца хилийта, цунна бӀаьрга ца хьежийта, дукха хӀума дӀадала мегар дара. Цундела ас боху, вай олу, и цхьа хӀума вай гена даьлчий бен, лоьра тӀе ахь ма-аллара, гӀуш дац вай, и хиллачул тӀаьхьа муьлхха а дуьненан бахам вахьабуьллур бара, муьлхха а хӀума дийр дара, Нохчийчуьра араваьккхина а вуьгур вара, я югур яра олу. И цу тӀе ца долуьйтуш, и хьалхара дакъа цунна доладелча вай хьовсуш хилча, цхьаъ висна могушаллица дуьнен чохь кхидӀа дахар долуш вехар вара аьлла хета. Цундела Дела реза хуьлда хьуна, Адам. Дала Ӏалашдойла вай массо а. Дала шуна диканца бекхам бойла оцу цамгарца, могуш доцучу адамана гӀо деш долу шуна. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Адам, хьан страници тӀехь иштта леррина тидам беш вай мехкан да вуй хаьа суна. Иштта хьан цхьайолу публикаци хьаоьций цо шен страници тӀе йиллина гина суна. Муха хета хьуна дӀа оццул леррина хьайн дахаран тидам беш хилча? Дела реза хуьлда Рамзан Ахматовичана. Сан ларам бой, отмечать во цо со. Ас мел лелориг эрна лелош дац аьлла хета суна. Вай мехкан да, иштта тидам беш, иштта ларам беш. Кхин хӀун оьшу суна? Нийса ду хеза. Адам, дукхахьолахь хийла сайна хезна суна, и химия йинчул тӀаьхьа и цамгар кхин а кӀаргло олий. Бакъ дуй иза? Бакъ дац. Дац, дац. Химия ечу хенахь, хӀинца и химия препараташ, цара злокачественный клеткаш халкъйо. Злокачественный клеткаш муьлханаш ю? И клеткаш, они отличаются от здоровых клеток тем, что они имеют бесконтрольный рост. То есть они не зависят от нашего организма, они не запрограммированы на какое-то количество дней жизни. Они бесконтрольно, бесконечно появляются и новые, и новые. Любая клетка в организме имеет свой ресурс, доброкачественная клетка. Эритроцит, например, ну, живёт 3 месяца, кровяная клетка. А злокачественные клетки, их химиопрепараты уничтожают. И вот под огонь попадают клетки, которые в организме, которые быстро делятся. Это волосы, это ногти, это слизистая оболочка желудочно-кишечного тракта. И вот побочные действия химиотерапии во время проведения лечения, когда уничтожаются клетки, которые быстро делятся, злокачественные клетки, под огонь попадают и доброкачественные клетки, то есть клетки, которые также быстро делятся, но они потом восстанавливаются. Алопеция, волосы могут выпасть, но волосы вырастают. Явление стоматита, ну, условно, они проходят. То есть злокачественные клетки уничтожаются, и в народе бытует мнение, что вот если проводят химиотерапию, это, да, это бывают и тяжёлые схемы химиотерапии, но это излечение от онкологического диагноза. И вот эти побочные действия химиопрепаратов в народе, они, ну, люди воспринимают как будто вот в целом весь организм становится хуже и хуже. На самом деле здоровые клетки, они в последующем восстанавливаются, уничтожаются опухолевые. Адам, Нохчийн Республикан хьакъ волу лор боху цӀе, иза йоккха цӀе ю, дозалла до цӀе ю. Дийцахьа, хьайна и цӀе елча, муха яра хьан дог-ойла? Нохчийчу ваханехь, сайн са дӀалур долуш, иштта ниет долуш вехаш ву со, сайга далур дерг дийр долуш, нахана пайда бохьуш, та, и уггар йоккха звание ю-кх вай Нохчийчохь, лоьрашна луш йолу. И звание. Суна паччахьо елча, эрна ца хилар ас мел лелийнарг тидам бина-кх цо суна. Дела реза хуьлда цунна. Амин, везан Дела. Адам, маса шо ду хӀинца ахь оцу говзаллехь болх бо? 20 шо ду-кх. 20 шо ду, ду. Цкъа ойла хилий хьан, кхин говзалла хаьржина хир ма яра ас, кхин некъ юьхьарлаьцна хила белара айса аьлла? Жима волуш дуьйна да лор хир вуй хаьара суна. Хазахетара суна и лоьра болу. Адаман цхьа пайда бохьуш, могушалла тоян гӀерташ. Жима волчу хенахь куьг лазийнера сан. куьг лазийна долуш операци йинера. ТӀаккха чуьра лоьро аьллера, что мальчик хотел стать хирургом, но у него не получится, аьллера, руку травмировали. Цхьа а ойла хийцаелла хӀума дацара сан. Ай, хьайна и травмированный ву хир вац аьлча, тӀаккха ойла хийцахь ца елара Ӏа цу тӀехь? Ца елара, травмирована правая, если, ну, есть левая рука. Вукху куьйгаца болх бийр бу-кх аьлла. А хьуна ойла хийца ца еш дӀавахара со. ТӀаккха доьшуш хенахь, практикехь новкъарло ца хилара хьуна цу тӀехь? Ца хилара. Ца хилара, ца хилара. Кхин новкъарло ца хуьлу. Хьажа шен деша. Тидам ца бича. Тидам, хӀинца оха тидам бийр бу хьуна, Адам. Шен деша долу хӀума и доггах хилча, Адам, цу тӀехь мел дуьхьалонаш елахь а чекхвалало хьуна. Ахьа ма-аллара, гойнца хьо жимачохь дуьйна хьайна и говзалла езаш хиларх терра, тахана Дала хьо цу тӀехь мел хаза дика чекхваьккхина, уггаре еза цӀе ю-кх и хьуна елла йолу цӀе, тӀаккха хьо цу тӀе кхачавара, и болх хьуна даггах безар ду. Дела реза хуьлда хьуна цу тӀехь, Дала пайде бойла ахь беш болу болх. Адам, хьо ас балха юкъара ваьккхина, приём йолушехь, хьавалийна вара, сайна хьо программехь хилийта лаара. Но амма ас хьайга кхайкхича аьлла долу и цхьа хӀуманна ас чӀогӀа тидам бинера. Запись кхоъ даьлча ю аьлча, хьайн приём ю элира ахь соьга. ТӀаккха со ойла еш яра, делахь и приём иштта цхьа кхечу ден отменить йина, кхечу дийнахь хӀоттор яцара теша ала а йоьллу ахь. Ас хьайга ала а аьлли, ахь суна жоп делара, дуккха а наха са ма туьйсу оцу приёме кхача, тӀаккха хьайна товш хир дац и приём Ӏа даийтина ван аьлла. Иза а чӀогӀа деза лерара ас. Адамех дог лазар ду и, адамах кхетар ду и, шен хӀума хьалха а даьккхина, цомгуш долу адам дӀа ца таттар ду и. ТӀаккха дагца боккха къинхетам хилар ду-кх иза. Дала дукха вахавойла хьо, везан Дела. Тахана хьайн хан йойуш кху программе варна, Дела реза хуьлда хьуна. Адам, хьан дуккха а говзаллаш ю суна девзина, иштта хьуна гитара лакха а хаьа хьуна суна. Ну, хӀинца хьоьга кху чохь и лакхабор дац ас, делахь хаза илли олуш волу, илли алархо кхайкхина ас, цхьа жиммал хьан самукъадалийта, вай телехьовсархой самукъадалийта. Хьоме телехьовсархой, тахана ас вай студи кхайкхина хьаша ву, массарна дукха везаш волу илли алархо Кусариев Муса. Муса, хьо марша вогӀийла. Делера салам маршалла хуьлда хьуна. Муса, суна бакъдолуш чӀогӀа хазахийта тахана хьо тхан студехь гина, хӀунда аьлча хьан репертуар дуккха а нахана, вай махкахошна хазахеташ, езаш тӀелоцуш ю. Дела реза хуьлийла хьуна тахана тхо долчу варна. Ткъа сан хьешана къаьсттина хазахеташ хьан репертуар юкъара цхьа ши илли ду. ХӀинца дехар дара хьоьга вай махкахошна и хазийтар. ДӀаэр ду-кх вай. Цу хазало, цу курало, цу жимало, Ӏехай хьо, безамах ели хьо, везачу хели хьо. Хьо езаш со леларна, Ӏиндера яла хьо. Ца моттара, ца тешара, тоттар ву ахь со гена дӀа. Хьо сайна езарна, хьо йолчу вогӀура. Хьо сайна йолуш гича, кийрара дог тугура. Хьо сайна езарна, хьо йолчу вогӀура. Хьо сайна йолуш гича, кийрара дог тугура. хазалла, цу куралла, цу жималла, ера ю хьо, безамах ер ю хьо, везачух ер ю хьо. Со вицвина хьо лелахь, дакъаза ер ю хьо. Безамах ер ю хьо. Везачух ер ю хьо. Со вицвина хьо лелахь, дакъаза ер ю хьо. Безамах ер ю хьо, везачух ер ю хьо. Со вицвина хьо лелахь, дакъаза ер ю хьо. Безамах ер ю хьо, везачух ер ю хьо. Со вицвина хьо лелахь, дакъаза ер ю хьо. Жималлехь дуьйна хьо еза елла лела со. Хан-зама дӀауьду, хазкхуьуш лаьтта хьо. ХӀинца хьо урамехь хьайогӀуш суна го. Амма сан терго ца еш дӀайоьду хьо. Ва ненан йоӀ, тоьху хьоьга дӀа ма гӀо. Ва ненан йоӀ, вистхила пурба гӀо. Ва ненан йоӀ, ма хьега ве хьайх со. Ва хаза йоӀ, хьан цӀергахь вогу со. Хазачу цу бӀаьргаш оьздачу леларо. Хьан ела яларо Ӏехийна лела со. Ас суда деза те кийрачу сайн дагна. Хьоьца шен дахаран некъ билла луучунна. Ва ненан йоӀ, тоьху хьоьга дӀа ма гӀо. Ва ненан йоӀ, вистхила пурба гӀо. Ва ненан йоӀ, ма хьега ве хьайх со. Ва хаза йоӀ, хьан цӀергахь вогу со. Хьо гаре сатуьйсуш хи йистехь лаьтта со. Хьо ца гуш де даьлча, сан даго сагатдо. ХӀинца-м сан дерриг а дахар хьох доьзна ду. Амма хьо юха суна дех ма юьлу. Ва ненан Муса, хьуна Дела реза хуьлда тахана тхо долчу варна, и хьайн хаза иллеш тхуна хазийтарна, хьан говзаллин некъа тӀехь Дала аьтто бойла, везан Дела. Хьан дика йойла хьан, марша гӀойла хьо. Ӏа дика Дала йойла, Дела реза шуна хуьлда со кхуза кхайкхарна. Дала аьтто бойла шу. Амин. ТӀаккха вайшинна таханлера цхьаьнакхетар дерзош, хьо вай махкахошка хӀун аьлла вистхир вара хьо, Адам? Вай халкъана шен могушалла ларъе алор дара сан вайса. Могушалле кхочуш хӀума дац. И цӀаза пӀелг бен бацахь, хьайн луш буй, дуьне готтало. Бакъ ду иза. Могушалла лар а еш, вай могуш-маьрша дехча, диканиг хир ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьуна Дела реза хуьлда, массарна юкъера со хьаржавина, со кху передаче кхайкхар. Дела реза хуьлда. Адам, Дела реза массарна а хуьлда. Дала айхьа пайде, къоман пайде беш болчу балхана тӀехь хьан Дала аьтто бойла, везан Дела. Дала диканца бекхам бойла хьуна. И жижиг дац доцчу долу. Ахь цкъа цуьнга чам баккхийта. Кхойкхур хир ду тхо, цуьнан чам баккхар долуш тхо ду хьуна. Дела реза хуьлда хьуна. Ӏа дика йойла хьан. Марша Ӏойла. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программин леррина йолу хан чекхъели. Вай юха а цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏа дика йойла шу, марша Ӏойла.